Mamu i ɣ-d-yecnan Bgayet di tmeddit n wass d ccbaḥa, ladɣa n Bgayet neɣ n Buji, wass-agi ɣer din ara nruḥ i wakken ad nissin akter, u i wakken daɣen ad nwali neɣ ad nsel i wakter n ccbaḥa-ines, d ccbaḥa n tgemmi, d ccbaḥa n yidles s umata. Tikkelt-agi akked Mass Musa Mawci, Mass Musa Mawci, i yesɛan la page di YouTube, la page-agi imi isemma Issin TV, d yiwet ladɣa n la page i iqeddcen deg wayen icudden yakk ɣer ccbaḥa n tgemmi d umezruy d tẓuri d yidles daɣen n Leqbayel s umata. Mass Mawci Musa yellan yid-neɣ srid s ttawil n tilifun. Aslama-inek. Lɛeslama-nwen, lɛeslama s la radio Tizi Uzzu. Azul fell-awen, azul i kra wid isellen, i d-ittsenniṣen i tedwilt-agi. Tanemmirt tameqqrant imi ɣ-tɛeṭṭem, imi ɣ-tefkim azal. Tanemmirt-inek, Mass Mawci. Ad nebdu ladɣa s Issin TV, d aḥric i tqeddceḍ ladɣa tura nnig n, neɣ qrib 15 iseggasen ayagi. Ḥku-yaɣ-d cwiṭ, Mass Mawci, tiniḍ-aɣ-d ladɣa akter ɣef la page-agi-inek i widak ur tt-nessin ara. Ihi, nekki d gma-twen Mɛuci Musa, 54 iseggasen di leɛmer-iw, luleɣ deg taddart n At Wnir, taɣiwant n Ferɛun, la wilaya n Bgayet. Xeddmeɣ d aselmad deg uɣerbaz amezwaru. S la chaîne-inu, semmaɣ-as Issin TV, tekkes-d wawal-agi, yekkes-d deg tussna, ad tissineḍ. Kriyiɣ-tt-id ass n 23 deg ɣuct 2011. Di tazwara, mi sliɣ s YouTube, tsemma d ttawil la technologie, i wakken ara ipartaji yiwen tussna akked d wiyaḍ-nni, d ttawil yellan fessusen, win ur nezmir ara, ur yessaweḍ ara i la télévision, la radio, lḥaǧa fessusen, yal yiwen yezmer ad tt-ixdem s ufus-is, lportable kan neɣ lmicro portable ad izuzzer tussna akken yebɣa. Nniɣ-as, yeɛni, xemmemeɣ, nniɣ-as i wacu ur nettprofit ara, ur nettfaraṣ ara taswiɛt-ayini, i wakken ara nezuzzer daɣen nekkni tutlayt-nneɣ, idles-nneɣ, amezruy-nneɣ, annect-agi, yeɛni taqbaylit, tamaziɣt, tiḥwaǧ-aɣ. Nebɣa, yeɛni, bɣiɣ ad farṣeɣ. D acu kan, tazwara, ur ssineɣ ara mliḥ mliḥ, mazal ur kcimeɣ ara deg-s, ur qeddceɣ ara zi-s dduman, ur ssugteɣ ara zi-s leqdic. Akken ɛeddan iseggasen, saɛa saɛa, akken ccɣel nnafaḥa kan akka yettas tikti ad xedmeɣ la vidéo. Lammi i d aseggas 2019, 2020, dɣa akken teẓrim, le confinement, yeɛni sslama-nwen, ad d-yuɣal ncallah. Imdanen akkit qqimen deg yexxamen, teḥbes lxedma, kullec. Imir i sfaqeɣ mliḥ mliḥ i YouTube, tellement ddumeɣ ttferrijeɣ, ẓẓareɣ widak les youtubeurs i d-ixeddmen, i d-iqeddcen. Tusa-yi-d imir tikti ad ssugteɣ lxedma akter u akter. Umbeɛd imir-nni i découvriɣ déjà, yeɛni, i iḥemmlen leqdic-iw. Dinni i beddun keččmen, tziden-iyi-d les abonnés. Kra i d-rnun les abonnés, rnun-iyi-d afud, rnun-iyi-d, yeɛni, lkuraj i wakken ara xedmeɣ, ad qedceɣ. Justement, Mass Mawci, ass-agi, la page-inek ṭṭafaren-tt u ẓerren-tt nnig n 64 000 n yemdanen. Asmi yebda Mass Mawci, asmi i yelli Issin TV, amek i yebda, acḥal les abonnés i yesɛa di tazwara? Qqaren-as tikli n 100 sna tbeddu s yiwen uqudim. Asmi bdiɣ ulac akk, à zéro, bdiɣ à zéro, ulac. Umbeɛd, gmi i d-bedduɣ xeddmeɣ-d kra n les vidéos kan, ttasen-iyi-d les abonnés, ruḥ ya ruḥ akka-yi, ad d-iwet la notification, bla tani kcem-iyi-d yiwen. Umbeɛd, kra i tzid leqdic, tziden-d les vidéos, yettili d acu ara ẓren medden, d acu ara ferǧen, i d-rennun les abonnés. Ur ɛlimeɣ ara lemmi tura taggara aql-in, akken i tenniḍ, 64814. Ɛla kulli ḥal, imi ara nṭil ɣer leɛmer-is meqqret par rapport ɣer les chaînes tura, de 2011 ar ass-ayini, yettbin-d am akken drus. Lameɛna, d nekki i ad d-iniɣ ur nexdim ara akken iqwem deg tazwara. Gmi deg 2020 kan ɣer dayet, lancer i d-tziden. Yeɛni di tazwara, Mass Mawci, ur d-testufaḍ ara akken ilaq. Tura nettaf-d d akken les vidéos-inek ttilint-d mačči yal ass, meɛni ttilint-d ahat yiwet di ddurt neɣ snat di ddurt, yeɛni nettaf-d d akken tettabaɛeḍ. Anɛam, ih. Tura annect-ayi yettas-d ɛla ḥsab lawed n ssifan-iw, akken d-nniɣ nekki, leqdic-iw anaṣli d aselmad, ur yesserḥ ara lḥal ad xedmeɣ kul ass, yal ass ad xedmeɣ les vidéos. Akk sɛiɣ talwit kan akka-yi, sɛiɣ le vide deg lweqt-iw ad xedmeɣ. Abrid deg ssmana, sin iberdan, deg les vacances akka ttzideɣ-d cwiya zzyada. Umbeɛd akk yesserḥ ara lḥal u xeddmeɣ-d akka ulac meɛna, ulac maṭi kan abrid deg ssmana. Ih, abrid deg ssmana, Mass Musa Mawci, ladɣa aṭas i s-yeqqaren ahat les vidéos-agi, ruḥ kan akka sers-d la vidéo, meɛni d leqdic meqqren, gar ṣṣut, gar lmontage, gar l'image daɣenni. Anɛam, akka i yella lḥal, ih. Wayi d leqdic, ḥaca winna i iqedcen kan zdi-s i iɛelmen d acu i yeswa. Leqdic-ayi ibeddu tazwara, ilaq ad tafeḍ tikti, d acu ara theyyiḍ, d acu ara tiniḍ. Annect-nni yeḥwaǧ cwiya n truẓi uqerruy. Imi ara d-afeɣ lḥaǧa-nni, ilaq ad ɛelleɣ leḥsab-iw belli ad xtireɣ ayen ara sen-iɛejben i medden. Mačči wwet ɛeddi kan. Parce que win ibɣan ad inǧeḥ, ad irusi deg YouTube, ad ibazi f annect-ayini, f lmuḥtawa, ad yili iɛjeb-asen i medden. F le contenu, yeɛni, ad yili ad ixtir ayen ara sen-iɛejben i medden. Mačči wwet ɛeddi kan. Tura, ɛla kulli ḥal, kul yiwen amek i ixeddem, llan, teẓrim tura akka teqwa, ccṭiḥ kan, neɣ leɣna kan, neɣ winat. Kul ḥaǧa s wazal-is, kul ḥaǧa s wemkan-is daɣenni. Ladɣa Mass Musa Mawci, mi nhedder ɣef le contenu, la page-inek, ladɣa tserseḍ, tenniḍ-d nekk d aqbayli, qeddceɣ s teqbaylit i yeqbayliyen. Anɛam, d wayi d le slogan n la chaîne-inu. Semmaɣ-as nekk d aqbayli, qeddceɣ s teqbaylit i yeqbayliyen. D tussna, d idles, d tnecraḥt. Di tazwara, nniɣ-am, nekki uqbel ad ixdem yiwen lḥaǧa, ilaq ad iẓer le public d acu i yebɣa. Tazwara ur ɛlimeɣ ara, xeddmeɣ-d kan akken ayen i yi-yehwan i nekkini. Tazwara bniɣ-tt, yeɛni, nwiɣ ad xedmeɣ idles kan. Donc sɛiɣ, yeɛni, d acu ara d-iniɣ, déjà nekki xedmeɣ les recherches, ssufɣeɣ déjà yiwen wedlis, 2014-nni, yeffeɣ deg l'édition L'Amel, l'encyclopédie f yidles amaziɣ, f kra yellan iqqen ɣer tmaziɣt, d amezruy, d addal, d tutlayt, d idles, d kra yellan. Umbeɛd-ik ṭebɛeɣ-d deg-s 500 copies, les frais-ines ur zmireɣ ara bac ad d-ssufɣeɣ deg-s, yeɛni, xilla. Umbeɛd nniɣ-as, librari tura, 500 copies-nni nzant rapide, fukent. Nniɣ-as, meqqar ur zmireɣ ara ad d-ɛiwdeɣ ad d-ssufɣeɣ, ad zzuzreɣ adlis-ayi, meqqar ayen yellan akken dinna ur ittruḥ ara kan akken, ad t-id-ssufɣeɣ akka deg YouTube. Ad xedmeɣ tidwilin, ad xedmeɣ les vidéos, ad ttrejistriɣ tussna i yellan deg-s. Umbeɛd cwiya, ur ddin ara les vidéos-nni. Tura lɣaci ttmil ɣer wayen xfifen, ɣer wayen n tnecraḥt, ɣer wayen. Umbeɛd nekk amek i découvriɣ le public-nni-inu. Yiwen wass akka deg Remḍan, nniɣ-as, lɣaci ibɣu tinecraḥt ad isteɛfu akka deg Remḍan. Nniɣ-as, la, ass-a ad s-beddleɣ. Nniɣ-as, ad xedmeɣ la vidéo n tnecraḥt, ahat wissen ad iddu. Iba, xedmeɣ la première vidéo, les blagues, idda am umissile. Lɣaci akkit, les commentaires, rnu-yaɣ-d lɛali-hent, lɛali-hent. Walḥemdulillah, yeɛni ad iṭṭef Rebbi sser, xedmeɣ-d ayen zeddigen. Uqbel ad xedmeɣ lḥaǧa, ad tt-walin medden, ad slen medden, neɣ ad tt-walin, alamma xedmeɣ-tt-id i twacult-iw, nekki, gar tmeṭṭut-iw d warraw-iw, ad sen-nsel ma ulac lḥaǧa, yeɛni ur nlaq ara ad tt-kkseɣ uqbel ad tɛeddi ad ẓren medden nniḍen. U annect-ayi iwwi-yi-d, yeɛni, leqder, yeɛni, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ s les commentaires, yeɛni, yettabaɛen la chaîne-iw, yeṭṭafaren la chaîne-iw, ad s-iniɣ, ad profitiɣ l'occasion, iniɣ tanemmirt tameqqrant s yis-wen, s wacu i tuli la chaîne-iw akka-yini. Kunwi tufim-iyi, nekk ufiɣ-ken. Kunwi tefkim-iyi-d afud s wawal lɛali d ukuraji. Nekki daɣen mi ẓriɣ leqder-nnun d ufud-nnun, sɛiɣ lkuraj ttkemmileɣ xeddmeɣ. Ihi, mi découvriɣ lɣaci-inu, aziɣ-nni ḥemmlen tinecraḥt. Umbeɛd qqlen, lawd lɣaci daɣen ttnebdal lɛeqliya. Ṣaḥ, par cas ad yeɛyu umdan di tnecraḥt-nni, Proposin-iyi, qqaren-d ɛellaɣ timucuha, lammi tt-rriɣ tmucuha daɣen, timucuha n Leqbayel, ɛejbent-asen mliḥ, mliḥ daɣen, aql-i ttkemmileɣ deg tmucuha. Iba, ssexlaṭeɣ-d akka sya, sya, kra d tinecraḥ, kra d, lmuhim, d ayen iqqnen ɣer yidles-nneɣ, ɣer tutlayt-nneɣ, d umezruy-nneɣ, d ayen iḥemmlen Iqbayliyen. U lḥemdulillah, atan sɛiɣ, yani, ṭṭafaren la chaîne, ama deg yal tamnaḍt deg tmurt-nneɣ, neɣ deg tmura nnaṭnin n berra. Mass Mawci, nfares tagnit ula d nekkni, nesmekti widak, tidak i ɣ-d-isḥessisen akka tura, d akken zemren ad ruḥen ar YouTube, u ad afen la page-inek imi tsemmaḍ Issin TV, nenna-d d idles, tussna, d nnecraḥ daɣen i yettilin yakk di le contenu n les vidéos-inek. Mass Musa Mawci, ad nuɣal ɣer uḥric n tmucuha, aṭas n les vidéos, d aḥric meqqren neɣ d amur meqqren imi tefkiḍ i tmucuha n tmurt n Leqbayel, timucuha i d-tewwiḍ seg umezruy-nneɣ, si tgemmi n tuddar daɣen n tmurt n Leqbayel. Ma nufa-d kan yiwet n la vidéo dɣa ma nehder-d fell-as, tjemɛeḍ deg-s 13 n tmucuha i d-textareḍ n tmurt n Leqbayel, d ayen icebḥen mliḥ, meɛni daɣen Mass Musa Mawci d ayen yettḥwiǧin axeddim meqqren. D tidet, d tidet, d aqeddic, d axeddim meqqren, yettɛettib, yettaṭṭaf afus, akka i tenniḍ deg wawal-im, semmeḥ-iyi, zelgeɣ-t, ur d-rriɣ ara fell-as. Bdu tenna-d deg tikti, umbeɛd deg tikti, ilaq l'enregistrement. L'enregistrement, ad tɛelmeḍ a weltma belli mi ara enregistriɣ tamacahut neɣ avidyu n 10 dqayeq, nekk yettaṭṭaf-iyi armi d 5, 6 swayeɛ bac ad t-fakeɣ. Parce que vide mačči hder kan. Lawda ad iqis yiwen lehdur, teswiɛin ad isneḥneḥ yiwen, teswiɛin ad iɣleḍ deg wawal, teswiɛin izad ṣṣut neɣ inqes. Alors, ttmodifiyeɣ s lmontage, kkes wa, rnu wa, zeyyed wa, umbeɛd akka yettas l'idée daɣen, wah, la phrase-nni diri-tt, ilaq ad tt-ɛiwdeɣ. Donc, la vidéo n 10 dqayeq tettaṭṭaf-iyi tiswiɛin armi d 6 swayeɛ. Wayi i l'enregistrement, le son kan. Umbeɛd le son-nni daɣen imi ara fakeɣ, ruḥ tura awi-d ɛad la vidéo. Les vidéos tura n YouTube, yettqasas mliḥ, mliḥ deg les droits, les photos akked les vidéos. Ruḥ tura ad tekkseḍ la vidéo, ilaq ad yili d aglaw. Lukan ad xedmeɣ la vidéo mačči d aglaw, izmer yessinyali bab-is, izmer yessuti la chaîne-iw. Izmer yefk avertissement. Donc, nriski mliḥ, mliḥ deg wanect-agi, les droits-agi d'auteur. Donc, leḥwayeǧ akk i ten-ttḥadaren. Imi ara fakeɣ le montage, yettaṭṭaf-iyi daɣen acḥal n sswayeɛ, Rebbi daɣen la connexion daɣen-nni, aweqt ara teffeɣ, yeɛni, akkit, akkit, tettaṭṭaf-iyi teswiɛin almi d sin wussan akkenni, sans arrêt bac ad xedmeɣ la vidéo. Mais win ara yettferrijen, ad yeqqim kan akka-yi s ufutay neɣ deg wusu, 10 dqayeq ad iẓer, ad inwu am akken d ayen isehlen, netta, wellah ar d ayen iɛetben mliḥ, mliḥ. Déjà, win ara ixeddmen akka YouTube d ayen ijerrben tura nekkini, ttḥussuɣ bezzaf i la pression, ttḥussuɣ i le stress, awi-d d acu ara d-xedmeɣ, awi-d ma la sen-iɛjeb, ma ara d-iffeɣ akkit, ma la ad ferjen neɣ ay d-kritikin, ay sen-iɛǧeb ara. Alors, le youtubeur yettɛic le stress-ayini. Mass Musa Mawci, yella daɣen uḥric nniḍen ur neshil ara, u daɣen ur yettunefk ara yakk i yimdanen, aḥric n tutlayt, tutlayt taqbaylit, tutlayt tamaziɣt, imi ala tin i tessexdameḍ yakk di les vidéos-inek, ama d timucuha, ama d ayen icudden ɣer yidles neɣ ɣer tussna, mačči d ayen isehlen daɣenni, ad d-tafeḍ yakk ladɣa awalen ilaqen deg umkan ilaqen u s tutlayt taqbaylit. Tidet. Tidet, tutlayt daɣenni tettɛawan mliḥ, mliḥ la chaîne ad tali neɣ ad tewwet-itt merra ɣer lqaɛa. Lɣaci, la chaîne YouTube tjebbed-d lɣaci ma la iɛjeb-asen wawal-nni, ssaḥlawen iles-nni. Taqbaylit tazedyant, taqbaylit yeṣfan, taqbaylit tanaṣlit, lehdur izedyanen ḥemmlen-ten medden. Donc, win ara yesɛun la chaîne YouTube, ilaq ad iḥader annect-ayini, ad iseyyi amek ara d-yini taqbaylit-is ad tili fessuset f imeẓẓuɣen, yani s isellen, ad tili deg-s idles, deg-s lmelḥ n wawal akken i s-qqaren, lemtul, isefran, inzan, timucuha, leḥwayeǧ akk i ḥemmlen-tent medden. Alors, nekkini ur ɣriɣ ara tamaziɣt, yeɛni akka académique, ur d-ffiɣeɣ ara deg tesdawit, ur tt-ɣriɣ ara. D ayen i d-ɣɣareɣ nekk i yedlisen kan akka-yi, ɣɣareɣ-d, ttaddameɣ-d awalen, ssexdameɣ imawalen, dictionnaire, ttɛawanen-iyi mliḥ, mliḥ. Ulamma ma nsel i les vidéos-inek, Mass Mawci, ur s-neqqar ara d akken ur telmideḍ ara tamaziɣt. Lemdeɣ-d, sfaydeɣ-d nezzeh, nezzeh s wayen i d-xeddmeɣ akka-yini. Sfayden zi medden deg wayen i d-sellen. Nekki daɣen sfaydeɣ-d deg leqdic-iw, rniɣ-d tutlayt-iw, akka s-qqaren, s'enrichir le vocabulaire-inu. Amek, Mass Mawci, amek i d-yettili unadi ɣef wawalen, anida i ten-tettafeḍ? Tura nekkini ttṣeyyiɣ amek ara sexdameɣ awalen ad fehmen la majorité. Swa d ayen i ssneɣ nekkini, ɛelmeɣ mazal amedya tamnaḍt-nneɣ neqqar i wawal akka wala akka. Ɛelmeɣ tamnaḍt-nni maca akka i s-qqaren, ma ur sfehmen ara. Ttṣeyyiɣ ad t-id-iniɣ akken i ssneɣ deg temnaḍin nnaṭnin. Umbeɛd, rnu ṭṭalayeɣ deg imawalen daɣen, deg les dictionnaires, sexdameɣ. U ad d-iniɣ daɣen, YouTube yuɛer mliḥ, mliḥ, ad profitiɣ n l'occasion, ad wellheɣ taluft-agi. YouTube yuɛer mliḥ, mliḥ tura i uqbayli. Tura tutlayin nnaṭnin, taɛrabt, tafransist, tagnizit, yella wayen imi qqaren tura l'intelligence artificielle. Xdem-as kan le texte, ad t-id-issufeɣ, ad t-id-iɣer akken s le son, akken tebɣiḍ. S le son i win iɛejben. Neɣ efk-as le son, ad t-id-yerr d le texte. Annect-a yettɛawan mliḥ, mliḥ. Mais nekkni, taswiɛt-agi, malheureusement, taqbaylit ur tekcim ara l'intelligence artificielle, ulac d site ara iɛawnen. Kulci manuel, kulci akken am zik-nni. Mazal kan akkenni, d enregistré, ttenregistriɣ, ttraduiɣ-d, kullec sɣur-i. La traduction, l'enregistrement, kullec, kullec. Yeɛni, annect-agi d leɛtab d zzyada par rapport à widak ixeddmen les chaînes nnaṭnin. Leɛtab, d leɛtab u d leqdic meqqren, Mass Musa Mawci, meɛni d ayen ay yefken afud, ladɣa i tutlayt taqbaylit d yidles-ines, i wakken ladɣa ad kecmen akk ar ttawilat-agi atraren. Akka. Akka, nekkini tura nniɣ-d d aselmad deg tutlayt taɛrabt. Teshel-iyi mliḥ taɛrabt lukan ad tt-xedmeɣ. Zemreɣ ad xedmeɣ, ad kkseɣ amkan-iw normal. Lameɛna bɣiɣ ad qedceɣ nekk i teqbaylit-iw, bɣiɣ ad xedmeɣ i tnaṣlit-iw, i tutlayt-iw. I wacu ara xedmeɣ tutlayin n medden, ad ǧǧeɣ aglaw, ad zwireɣ deg waglaw. Ma ur tt-nexdim ara nekkni, wi ara tt-ixedmen? Ur nexdim ara taqbaylit-nneɣ, nekkni wi ara tt-ixedmen? Ihi, ilaq ad s-nefk azal. Yerna aḥric-ayi n teqbaylit mazal-it vierge deg l'internet. L'internet teččur d tutlayin nnaṭnin, Leqbayel cwiya. Ur xeddmen ara. Aṣṣa Leqbayel ad d-ixdem leḥwayeǧ s lefransi, s taɛrabt, s tegnizit, ar taqbaylit txuṣṣ mliḥ, mliḥ. Ihi, taqbaylit teḥwaǧ arraw-is, teḥwaǧ wara tt-iqedcen. Mass Mawci, ladɣa deg uḥric-agi, ur twaliḍ ara d akken lukan ad yili, neɣ amek i tettwaliḍ keččini, yeɛni, amur-agi neɣ aḥric-agi n les sous-titrages n tutlayin nniḍen i izemren ad ɛawnent neɣ ad ilint di les vidéos-inek, ad ilint s teqbaylit, u ad yili le sous-titrage s wabaɛḍ n tmeslayin neɣ n tutlayin nniḍen? D tidet, d aseqsi yelhan, ilaq wanect-ayini, d ṣṣeḥ. D acu kan, nekkini, akken i m-d-nniɣ, d la pression, xeddmeɣ iman-iw, qeddceɣ iman-iw, ur sɛiɣ ara taswiɛt-aya amɛawen. Tikta-yini sɛiɣ-tt ɣer zdat, ncallah, ad d-yas wass asmi ara zemreɣ ad stifeɣ, ad as-d-rnuɣ le sous-titrage. Sous-titrage parce que d leqdic daɣen d zzyada. Donc, nɛam, la vidéo simple, yettaṭṭaf-iyi acḥal n tɛettib-iyi, u lukan ɛad ad d-rnuɣ leqdic nnaṭnin akteṛ. D acu, yesɛa lfayda, ad nessufeɣ tutlayt-nneɣ ad tt-issinen leǧnas nnaṭnin, wayi ad d-irnu daɣen d lfayda i tutlayt-nneɣ. Mass Mawci, aṭas n les pages akka i nettwali d akken yella wi sent-ittaken afud, ahat di les réseaux nniḍen, ama d Facebook, ama d Instagram, d TikTok tura daɣenni, aṭas n les pages i yesɛan aṭas les abonnés, i yettaken afud akka i les pages nniḍen i wakken ad tent-issinen medden. Tusa-yas tegnit-agi i Mass Mawci? Les scènes, les réseaux sociaux, lɛali ma ttemɛawanen akka wayar-asen. Nekki, taswiɛt-agi ur yettɣel ara tegnit. Nessaram-ak, Mass Musa Mawci, d akken ad timɣur, wa taweḍ ladɣa i waṭas n medden la page-agi, ɣas ulamma ula akkaki, yeɛni 64 000 neɣ kter n 64 000 n yemdanen i k-iṭṭafaren u yettwalin les vidéos-inek. Ad nuɣal ɣer les commentaires neɣ ɣer l'interaction di les vidéos-inek, Mass Mawci. Acu n les commentaires akk i k-d-yettasen? D wid yettaken afud neɣ d wid anda tettafeḍ aṭas les critiques? La majorité, la majorité, lḥemd Rebbi ad t-cekkreɣ, teɛǧeb-asen akk, si ras, même le filtre ur t-xeddmeɣ ara, yella le filtre, ad iɣerbel yiwen les commentaires n diri ur d-keččmen ara, nekk ur t-xdimeɣ ara. Les commentaires akk i tettwalim dinna, d widak positifs akk, lɛali-hen akk, lḥemdulillah. D ayen i d-ifkan lkuraj, yeɛni i d-iɛellen afud i wakken ara kemmleɣ. Surtout mi ɛelmeɣ la majorité msakit llan d imeqqranen, llan d ifellaḥen, d tulawin timɣarin, ẓẓaren akk lǧil-a i d-iteddun yessexdam l'internet, ur fehmen ara, ur ssinen ara tafransist neɣ taɛrabt neɣ tagnizit, taqbaylit kan i ssnen. Ihi ufan, akken i s-qqaren, ufan lebɣi-nsen ɣer ɣur-i. Teɛǧeb-as mliḥ la ccan-iw, deɛɛun-iyi-d s lxir, neqqar-d s yeskan, s yessekcwacin n twennas, nettafeɣ ɣur-k, yeɛṭik ṣṣaḥa. Annect-agi iswa-yi acḥal, ferḥeɣ s yes mliḥ, mliḥ. Déjà, l'âge, widak imeqqranen qwan, yani, yeṭṭafar di waḥed 25%, d imeqqranen-nni, 65 sna di leɛmer-nsen, yeṭṭafaren la ccan-iw. Mass Mawci, ladɣa la page-ik mačči imeqqranen kan, tafeḍ deg-s daɣen aḥric n warrac imecṭaḥ. Akka, xaṭi, nekk nniɣ-am 25%, donc 75% d imeqqranen. Widak imeqqranen, les jeunes, imeẓyan, sɛiɣ merra. D acu nniɣ-am, yeɛni, imeqqranen-nni ttɣiḍen msakit, bɣun ad slen, bɣun ad ẓren amaynut, meɛna ur fehmen ara. Alors, ufan ɣur-sen, ufan lebɣi-nsen ɣur-i, iɛjeb-asen. À part tura akken i d-nenna daɣenni, les jeunes akked d imeqqranen nniḍen, imeẓyanen, kif kif daɣenni iɛjeb-asen. Ça fait plaisir ma tedduɣ deg ubrid akka i d-qqaren, ma d keččini, d Issin TV, ad sreḥben, ad ttaḍsan ɣur-i, ad qqlen ttṣewwiren da ɣur-i, llan ttasen-d almi d axxam. Yeɛni, YouTube ɣas akken yella leɛtab zdi-s d leqdic, mi annect-ayi isettawi-yi leɛtab-iw, lferḥ-nni, mi ara myagareɣ widak i yi-ḥemmlen, i yeṭṭafaren la ccan-iw, tettuɣ merra leɛtab-iw. Mass Mawci, ass-agi 14 iseggasen mbeɛd, dɣa deg wasmi d-tennulfa la page-agi Issin TV, twalaḍ dakken tewwḍeḍ yakk ɣer wayen i telliḍ tessarameḍ di la page-agi neɣ les objectifs-inek? Les objectifs-inu ɣer zdat, bɣiɣ ad timɣur, bɣiɣ ad ternu, ad tennernu la ccan-ayini, u ad rnuɣ, ad s-d-rnuɣ, akka i d-tenniḍ kamel, sous-titrage, soit s tira, soit ad s-d-ɛelleɣ doublage daɣenni s tutlayin nniḍen. D acu annect-a yeḥwaǧ, nniɣ-am, lweqt, yeḥwaǧ lemɛawna, d waya ad iqqim d lprojet, ncallah, ɣer zdat, ssarameɣ ad t-iwṭeɣ. D ayagi i k-nessaram ula d nekni, a Mass Musa Mawci, nessaram-ak afud igerrzen, u nessaram Issin TV teqqim akka, u ad tkemmel ad teǧǧuǧeg, u ad tennerni sya ɣer zdat. Ad k-neǧǧ awal n taggara, Mass Mawci. Ad d-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant, Radio Tizi Wezzu, i ɣ-ifkan tagnit-ayini, nɛedda-d seg-s. Tefkim-aɣ azal, tanemmirt-nwen d tameqqrant. Tanemmirt i kra wid d-ittafaren la ccan-ayi nwen, kra wid d-itteslan i tedwilt-ayi-nwen. Tanemmirt. Tanemmirt-inek, Mass Musa Mawci. Ad nesmekti imsefliden, timseflidin n Radio n Tizi Wezzu d akken d kečč i yessedduyen la page Issin TV, anda d-yettili yidles, tussna, d wayen icudden daɣen ɣer nnecraḥa u dima s tutlayt taqbaylit.